Dwysaw i tensiwn bywyd Cymru gan y defnydd helaethach a wnaed o ddulliau trais gan rai anobeithiau am lwyddiant politicaidd. Cyrhaeddwyd i chafbwynt y gweithgareddau terfysglyd gydag arwisgiad Charles Windsor yn dywysog Cymru yng Ngorffennaf 1969. Prif amcan amseriad yr achlysur hwn oedd gwneud y niwed mwyaf posib i genedlaetholdeb Cymreig. Pan ddath Charles i Gaerfyrddin ar ei daith fuddugoliaethus drwy Gymru ar ôl yr arwisgiad, ni ofynnwyd i mi ddod i'r wledd yn y gellu air ar ddiwedd y bore. Yn hytrach, teithiais adref heibio'r plas gan sefyll i mofyn petrol gyda Winford Morgan, ffair fach. Llenwyd pob ochr i sgwâr y pentref gan dorf o bobl yn disgwyl gweld Charles pan ddi ei heibio ar ôl cinio ar ei ffordd i'r Rydaman. Bu ffair fach yn un o mannau cryfaf, lle gallwn fel arfer fod yn siŵr o groeso mawr gan y bobl. Y dwthwn hwnnw, fodd bynnag, cames o'r car i ganol distawrwydd fel y bedd.